Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 3, mơ̆ng glông 16 truh pơ 18. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Kơyuadah Khua Yang Adai khăp laih kơ lŏn tơnah tui anŭn, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu huăi răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu pơ lŏn tơnah, đah mơ̆ kol kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ đah mơ̆ lŏn tơnah dưi jing tlaih yua mơ̆ng Ñu. Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu, huăi kol kơđi kơ pô anŭn ôh. Hlơi ƀu đaŏ gưt, jing kol kơđi yơh kơ ñu, yua kơ ƀu đaŏ gưt ôh kơ anăn Ană Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Anŭn yơh hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Krist Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi yôm abih khul jơnum mơyang kơkuh pơpŭ kơ Khua Yang Adai klâo pô: Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua. Amăng dŭm hrơi hlâo ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ, đĭ pơ adai ngă khua kơ abih bang. Ta kơkuh pơpŭ kơ Jua Adai trŭn rai. Hrơi anai ta pơpŭ, kơkuh pơpŭ hơdơr kơ Pô Ama dơ̆ng. Pô Ama yơh pô pơčrŏng sai djŏp mơta bruă anŭn. Pô pơčrŏng sai bruă pơtlaih brơi kơ mơnuih mơnam ta. Hơdră bruă pơtlaih. Či laĭ Ñu brơi Ană Ñu kơ ƀing ta. Ană Ñu djai hăng hơdip glaĭ. Hăng anŭn, kah hăng anŭn ñu, amăng tơlơi Ñu djai anŭn, Ñu pơsoh lui Ñu pô. Či laĭ Ñu jing hông, hông, rông amăng Ñu pô. Hăng Ama Adai dưi pơbă mơnuih anŭn hăng Jua. Hăng Yêsu Kristô hơdip glaĭ, Ñu jing Jua. Anŭn yơh tơlơi ơi Paulô laĭ laih amăng hră Kôrintô, črăn 15, glông 45. Adam tuč rơnik jing Jua pơhơdip. Ñu pơhơdip brơi kơ abih bang mơnuih hlơi đaŏ gưt kơ Ñu. Anŭn yơh, bruă Ama Adai kiăng khăp kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, hrơi anai kiăng kơ pơtum pơƀut anŭn. Anŭn yơh kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Khua Yang Adai, Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua. Klâo, samơ̆ jing ha bit hrŏm. Jing sa hrŏm đôč. Klâo, samơ̆ jing sa hrŏm đôč. Anŭn yơh jing kah hăng anŏ phiăn ta ƀuh laih amăng rơngit lŏn anai. Djŏp mơta, ñu lu mơta, sa ñu jing sa bit hrŏm đôč. Drơi jăn ta anai, lu črăn, samơ̆ mŭt jing sa bit hrŏm đôč. Ƀu hmâo pơklah ôh, akŏ ta, tơkai tơngan ta anai adih, Ñu mŭt sa hrŏm kah hơdip sang anŏ ƀing ta. Hmâo ama, amĭ, ană. Tlâo mŭt sa hrŏm đôč mơjing sang anŏ. Tơdah ƀu pơklah ñu ƀu jing sang anŏ ôh. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua ăt brơi mơ̆n kơ sang anŏ ƀing ta mŭt sa hrŏm nanao. Hăng dêh čar adai, hmâo ôh dêh čar mơtô kah hăng dêh čar Việt Nam. Lĕ ƀôdah djŏp čar kơ war, ñu kiăng mŭt sa hrŏm mơ̆n. Ñu gir mŭt sa hrŏm. Samơ̆ ƀu dưi ôh tơdah ƀu hmâo Jua Adai. Hmâo Jua Adai kah mŭt sa hrŏm. Jua Adai brơi mŭt sa hrŏm. Yua anŭn yơh ƀing ta iâu laĭ Jua Adai nanao. Sang anŏ ƀing ta iâu laĭ Jua Adai nanao. Kiăng kơ hmâo tơlơi mŭt sa hrŏm. Tui, gru, kơ abih tih jing Khua Yang Adai. Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua. Phara, tlâo pô, biă dah mŭt sa hrŏm, mă bruă hrŏm. Hăng Khua Yang Adai, tlâo pô anŭn, mă bruă kiăng kơ ta dưi jing tlaih rơngai. Huai ngă hlŭn lŏ hlơi ôh. Huai ngă hlŭn kơ lŏn tơnah. Huai ngă hlŭn kơ drơi jăn čơđeh asar ta. Huai ngă hlŭn kơ tơlơi soh sat. Huai ngă hlŭn kơ yang sat. Biă dah jing ană Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi Khua Yang Adai tlâo pô kiăng hăng ñu mă bruă kiăng kơ ta dưi jing anŭn. Tơdah lơ̆m ta tui gưt, ta brơi ñu mă bruă amăng ta, djŏp mơta tơlơi anŭn amra jing brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh mơ̆ng anai lĕ anŭn hlơi đaŏ gưt anŭn huai hmâo kơđi tah. Kăn kơ hlơi ƀu đaŏ gưt anŭn jing dŏ đŏm kơđi. Kơ yua dah Khua Yang Adai yơh pô pơjing djŏp mơta ră mơnơ̆ng. Djŏp mơta tơlơi ta yua, djŏp mơta tơlơi ta hmâo, jing mơ̆ng Khua Yang Adai pơpha brơi kơ ƀing ta. Biă dah ta ƀu thâo hơdơr ôh kơ ñu, ta ƀu tui ôh ñu, jing ta hmâo kơđi. Kar hăng ană amăng sang, djŏp mơta tơlơi ñu hmâo, djŏp mơta tơlơi ñu yua, phŭn ñu mơ̆ng amĭ ama. Biă dah tơdah ană hơngah kơ amĭ ama, ƀu pơpŭ ôh kơ amĭ ama, ñu hmâo kơđi. Ñu hmâo kơđi. Hăng arăng anăn ană anŭn ană răm. Anŭn yơh, hrơi anai Khua Yang Adai Ama ƀing ta ƀu kiăng kơ ta jing ană răm ôh. Biă dah ta jing ană sang, ană thâo luă gŭ, ană amĭ hmâo yua, ama hmâo pơđar. Anŭn yơh. Rơkâo kah hăng amăng hrơi anai ta kơkuh pơpŭ kơ Khua Yang Adai, Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua, pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing ta, hăng pơjing brơi kơ ƀing ta tui ñu kiăng anŭn, tui pran jua ñu kiăng anŭn. Ñu khăp đơi kơ mơnuih ană ta, tơl ñu brơi laih ană ñu pô. Kiăng kơ hlơi đaŏ gưt kơ ană ñu, huai răm ôh, biă dah hmâo tơlơi hơdip mơyang hlŏng lar. Kâo Ama Adai, Yêsu Khua, Jua Adai, pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing ta. Amen.